Ajá, como cansada de respirar. Dejándole como último recuerdo su Sharingan a Kakashi, y sin poder salir todavía de la sorpresa al ver que Obito estaba vivo y era el enemigo. Madara apareció en este lugar después de haber derrotado a todos los Kages, nadie que estaba partida por la mitad, invocando a Katsuyu para que le ayude a sanarlos. Madara rápidamente se dispuso a capturar a Naruto y Killer Bee, mientras que Obito nos dejaría ver cómo es que llegó hasta este punto. Después de haber sido sepultado por los escombros mientras Kakashi y Rin escapaban, este cayó en el escondite de Madara, quien lo rescató usando las células de Hashirama para reconstruir la mitad de su cuerpo que había sido arrestada, contándole su plan de Tsukuyomi infinito para llegar a la paz y eliminar el odio del mundo ninja. Aunque Obito no se veía muy interesado en eso y solo quería volver con Kakashi y Rin, pero antes de eso debía recuperarse y mejorar para acostumbrarse a su nuevo cuerpo. Varios meses pasaron con Obito ya dominando su nuevo cuerpo, justo en el momento en que uno de los Zetsu blancos informó que Kakashi y Rin estaban rodeados por la gran cantidad de ninjas de la